Sarik kaham, nai tongma bagwi no belai kheno. So finally bisingo sokbai. Khulumkha Tiprasa rok, ang Prantosh Debbarma, grand logo tongo Iliya Debbarma. Chwng tini kaisa event o invite khaijakmani bagwi phailaikha Indranagar o. Event wngkha Assam ni Mising community ni borok rok, borok kaisa program khai tongo, hwnkhe chwngno invite khaikha, chwng tabuk phai sokphaijak. Chini logo tei masa borok phai tongo, bo naising tongo, nwng kunu sanda? Sarik kaham, nai tongma bagwi no belai kheno hambai. To chwng bai kaisa program o phailaijak, bo sai khna rwkha na. Hwnkhe chwng tabuk program o hablaigra na, hablaimani pore chini logi nai tongni do. Video chwng kisa kisa khe clip khainai phunukgo. Nai tongni kisa phunukgano, i hotel ni chini event wngnai, chwng ta hotel dolo sokphaijak. Just car parking khai rwkha, tabuk chwng bisingo habna nai tongo. Joto nai tongdi, like khlai, comment ta pokdi, ani channel no subscribe khai rwdi. Tei kha tang tongnani. Hambai. Chwng finally bisingo sokbaikha tabuk, program start wngna nai tongo, chwng achuk laijak. On this memorable celebration, we are celebrating 41st Mising Language Recognition Day today. Tabuk khe chwng Zubeen da no, Zubeen da no bumung Satyajit Lagaso, Bengno Mising Bangke Abang Kabalok, Bengno Mising Bangke Abang Kabalok, Magazine Secretary. Now please, siloka, Chini program paikha, tabuk chwng mai chana chwlai chwng oro. Mai chawi thang chini tabuk mai tangwi tongo, je chwng je program khaimani. Tini kisa kam tongma bagwi mai chawi thang chwng chai tongo. Borok khe to cholwi tongkho program. Like khlai, share khlai.